بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Дала мукъалахь, кху жайни тӀехь хьадогӀуш долу рогӀера суннат хьахор ду вай. Иза 180-гӀа суннат ду иза, суннатул истишара. Цхьаьнга дагавалар, советоваться дар суннат дуй иза. Цунах лаьцна дуьйцур ду кхо. ТӀаккха дӀадолош шайх РагӀибас боху, цхьа а стаг вац боху, массо а говзаллаш, тӀаккха корматаллаш, тӀаккха Ӏилманаш шегахь долуш, цхьа а вац боху, массо а хӀума шегахь долуш. ТӀаккха даима къонаха хьашто йолуш хуьлуш ву хьуна, ша санна волу кхин волчуьнга. كي يكمل عجزه ونقصه боху. Шен гӀорасизалла, шен кхачам бацара кхочушдархьама, даима кхечуьнга хьашт ву и боху. ХӀунда аьлча шен хьекъал, гӀора, ницкъ даима цуьнгахь тоьуш ца хуьлу дела. ТӀаккха, والإنسان الذي لا يهتم بآراء من حوله إنسان متكبر. Шен гонаха болчу нехан дог-ойла, цара хӀун олу, церан мнение ладугӀуш воцуш волу стаг вуй, иза кура стаг ву и боху. Шен даг чохь куралла йолуш стаг ву иза, хӀунда аьлча يظن في نفسه الكمال боху, وليس كذلك. Ша кхочуш ву аьлла хета цунна боху. Шен хьекъал кхачам болуш ду, шена дика хаьа, цхьанне ден дуьхьал дог-ойла, цхьанне ден хьехар оьшуш дац шена олий, и дог-ойла шен кхолладелар бахьана долуша, вухаветтало и боху. ТӀаккха иза цуьнан даг чохь куралла хилар билгало ю-кх и. Дала лардойла вай цунах. لذلك, цундела, كان من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم أن يستشير من حوله. Элчан суннатех дара хьуна боху, шена гонаха болчаьрга дагавалар. Цаьрций цо, церан дог-ойла а хьожуш, цара хӀун олу а хьожуш, цара луш болчу кхетаме а хьожуш, цаьрца а советоваться дора цо боху. ويهتم بسماع آراء الناس. Нехан дог-ойланашка хьожуш хилар хьуна и боху. ويأخذ بنصحهم. Цара деш долу хьехар хьаэцара цо. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и дагавелан йолу меттиг шуй, шен асхьабашка дагавелан меттиг, шен хӀусамнаной буй, цаьрга и дагавелан меттигаш уьш дуккха а ю боху. ТӀаккха и шен дагавийларшкахь цаьрга лаадийгӀира цо боху. Цара аьллачунна цо хи хьаэцна меттигаш бу боху шорта. ТӀаккха Умму Саламате и дагавийлар, масалан, Хьудайбият дийцарехь, тӀаккха Бадрангахь тӀаманаш арабевлла болчу хенахь асхьабашка и дагавийлар, шаьш лоцуш йолу меттиг хьокъехь лаьцна, и санна, кхидерш Усама ибн Зайд, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Ӏайшатан тӀе цхьа харцо кхоьллинчу хенахь, цаьрга и дагавийлар санна, и санна кхин йолу меттигашкахь а, ولم يندم боху, يوما على استشارة فعلها. Цкъа а цхьана денахь ша цхьаьнга дагаваьллера аьлла, дохковаьлла а вац и боху. ТӀаккха и жайнахь хьахийна деана ма-хиллара санна, хьадис ду аьлла сецца дац бохура Ӏеламнаха, Анас ибн Маликех дийцина аьлла, кхечанхьа иштта деана ду, ما خاب من استخار аьлла. ولا ندم من استشار. Дог доьхна, разочароваться дина висна ма вац боху. Дог доьхна висна ма вац хьуна цхьа а, من استخار. Ша Деле шена гӀоле деррига хаьржар лехнарг. И хьалха вай хӀо суннаташ дуьйцучу хенахь кху юккъахь 52-гӀа суннатехь вай хьехийра, салатул истихаратехь лаьцна дерриге дийцира-кх вай. АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, ши ракаӀат суннат ламаз а дина, шена, шен балхехь, ша бахьарчу волчу, ша лоьхуш долчу цхьана гӀуллакхехь, шена гӀоле дерриг Деле харжар доьхуш, доӀа дар, ламаз дар хьехийра-кх вай, цигахь вай подробно дийцира ша дерриге. ما خاب من استخار. Дог доьхна висна ма вац хьуна, Деле шена гӀоле болу харжам Делера лехнарг, ولا ندم من استشار. Дохко ваьлла вац хьуна боху, дагаваьлларг. ТӀаккха хӀунда аьлча дагаваьлларг дохко хӀунда вер вац хьуна аьлча, ахь цхьа хӀума хьо да гӀоьртина, хьо хьайн хьекъалций и да гӀоьртичи, и гӀуллакх хьайн галдаьлча, юха хьайна дуккха бехкаш била меттиг ю хьан. Амма хьо масийтта стаге, масалан, дага а ваьлла, цхьа хӀума дан гӀерташ волчу хенахь, оцу наха хьоьга цхьа хӀума де аьлла, и цара де аьлларг ахь дадина, масалан, хьан и галдаьлчий а, тӀаккха дуккха болчу нехан ойла оцу тӀехь яа йолуш и хьайн галдаьллий хуур ду хьуна. Дукха бехкаш буьлуш хьайн дог этӀо агӀо дукха хир бац хьан боху цигахь. ГӀоле ду хьуна и боху. ТӀаккха оьрсаша ма-аллара, цхьа кортам дика бара, делахь шиъ гӀоле бу олуш ду-кх. Хьуна дерриге хууш ца хиларе терра, хьо хууш болчаьрций, кхечаьрца хьо дагаваьлча, цуьнах гӀоле долчунна тӀе нисло. Хьасанех лаьцна дийцина деана ду, валлахӀи, аьлла цо, ما تشاور قوم بينهم. Цхьа а нах шайн вовшахкахь дагабевлла ма бац хьуна уьш боху. إلا هداهم الله لأفضل ما يحضر بهم. Дала и нах нисбиний бен, царна юккъахь, шайн вовшахкахь цара хьахийна долчу уггар гӀоле долу хӀуманна тӀе Дала уьш нисбиний бен, уьш дагабевр ма бац хьуна боху. Цундела вуно боккха а болуш пайда бу иза. ТӀаккха Суфьян Савричо ма-аллара, дага ма хьанга-хьанге а вийла ца веза кхин, дагавийла безаш берш муьлш бу хьуна аьлчи, и хьуна оьшуш долчу гӀуллакхана хьокъехь шайгахь говзалла йолуш болу нах, шайгахь кхетам болуш болу нах, шайгахь Ӏилма долуш болу нах. Суфьян Саврис хӀун аьлла хьуна аьлчи кхин, ليكن أهل مشورتك, аьлла цо. Хьо дагавуьйлуш болуш болу нах хьайн хилийталахь, أهل التقوى, Делах кхоьруш болу нах хилийталахь, والأمانة, тешам шайгахь болуш болу нах хилийталахь. Тешама, и кхидӀа кхо догӀуна, хьан вож далур ду вай иза, тешам хӀунда оьшуш бу хьуна аьлчи, хьо цхьана хӀуманех дага а ваьлла, хьуна тешаме воцуш волу стага, хьуна диканиг доцуш кхин галдаьлларг хьеха тарло дела. Хьан гӀуллакх галдалийта. Хьо дан гӀерташ верг деза а ца деза, масалана, хьуна цо кхиниг хьеха а хьеха, хьан гӀуллакх галдар тарлуш долу дела, ومن يخش الله تعالى. Даг чохь шех Делах кхерар долуш волчу стаге дагаволуш хилалахь, аьлла цо. وإذا كان, боху, على المسلم أن يستشير من يثق برأيه في قضايا حياته، فعلى المستشار أن يكون أمينا, боху, في الرأي. ТӀаккха бусалба стага шен белхехь цуьнга дагавала вай бохуш хилча, боху, шен белхашкахь ша тешар волуш волчу стаге и дагаволуш и хилча, баа ма бохуй кхара дуьхьал хууш волчуьнга, говзалла йолчуьнга, Делах кхоьруш волчуьнга, Ӏилма долчуьнга дагаволуш хилалахь аьллачу хенахь, хьоьга нагахь дагаволуш ву кхиниг бах. Хьайх кхиниг хьайх дагаволуш стаг хьо валахь, хьуна тӀехь хӀун ду боху? أن يكون أمينا في الرأي الذي يتقدم به. Хьо цуьнга цхьа хьехар дан гӀерташ валахь, хьо тешаме хила веза хьуна бах. Тешаме хилар хьуна шарӀо тӀедожош ду. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь доккху кхузахь, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المستشار مؤتمن, аьлла. Шех кхиниг дагаволуш волу стаг, ай, и совет дала дезаш верг вуй, иза муътаман ву бах. Цуьнан тӀехь аманат ду хьуна. Тешамалла ду хьуна цуьнан тӀехь бах. Ай, шена гӀоле хеташ дерг, шена нийса хеташ, дика хеташ дерг а, шена дан луур долуш долу нийса хьехар а дӀадан дезаш ву и цуьнан бохург ду иза. Мегар дац боху, ахь и галваккха боху маьӀна ду цуьнан. И галваккхар волуш, ле дуьхьал, ахь хьоьхуш долчул а гӀоле дерг ахь цуьнан къайла а даьккхина, ахь хьехар дан мегар дац хьуна цуьнан бохург маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Хьайна луур дерг а хьайн бусалба вешина лаа дезаш ву хьо. Дала царах дойла вай. Кхечу риваятехь деана Абу ХӀурайрас дийцина долу, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه. Шена цхьамма фатва еллехь боху, шарӀехь долуш долу белхашкахь мегар дерг, доцург, дан дезарг, дита дезарг, кхидерг аьлла хаьттина, масалан, цхьамма цхьанна фатва еллехь боху, بغير علم, Ӏилма доцучо, ца хууш, сонталлица, ле дуьхьал и тилварчу вожош, كان إثمه على من أفتاه. Ткъа ахь тӀаккха и болх бича боху, хьо оцу балхехь галваьлла а волуш, Хьайн эцу нийса хиларна, ца хиларна тӀекхиа дуьхьал кхин ницкъ, гӀора, Ӏилма доцуш волчу хьолехь хьо а волуш, ахь и нийса доцург дахь, хьуна и галъелла фатва елларг вуй, хьо эцу хӀуманна тӀе нисвинчунна цуьнан тӀехь хир ду хьуна боху цуьнан къа. ومن أشار على أخيه баха. Шен вешина хьехар динарг. И вай дуьйцуш долу хьехар, совет дуй вай дуьйцуш долу. И цуьнан динарг боху, بأمر, цхьана белхаца, يعلم, хаьа цуьнан боху, أن الرشد في غيره. Нийсий, дикий долуш долу хӀума кхечу хӀуманна чохь дуй. Ахь цуьнан дуьйцуш дерг доцуш, кхечу хӀуманна чохь нийса дерг дуй а хууш, ахь цуьнан хьехар дахь боху, فقد خانه, ахьа цуьнан ямартло йина хьуна баха. Ткъа и хӀума дарх гӀуно чӀогӀа лардала дезаш хӀуманах ду вай иза. ТӀаккха кийрахь хьагӀ йолуш волу стага дагерг ду и санна долу хӀума. Шена дика хила лууш болу дика болх шен вешина хила лууш воцучо дагерг ду и санна долу хьехар. Хийла, масалан, догӀун йохк-эцар лелош болчу нахана юкъахь хила герг ду иза. ХӀунда аьлча конкурент ца веза кхин цхьанне а. Кхиниг ван а веана, ша дийриг дан кхиниг охьахиъча, и шен догӀу рицкъа оцо дӀакхоллур ду моьттуш хуьлуш ву стаг. Рицкъ АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала луш ду, бахьанаш ду адамаш лелош дерг. ТӀаккха хьоьга ахь беш болчу балхехь хьо санна цхьа болх бан гӀерташ волуш кхиниг, масалан, хьоьга и цхьа балхехь дагавала веача, делахь хьоьгахь и говзалла а ма ю, дукха хан ма ю ахь и лелош дерг аьлла, хьоьга и дагавала ван а веана, тӀаккха ахь дуьхьал эцо хьайна эшам барна кхеравелла ахь цуьнан кхидерг хьехахь. Ахьа цуьнан дика дерг доцуш, цуьнан лахара дерг, эшаме дерг. ХӀокхо ала ма аьллара: بأمر يعلم أن الرشد في غيره. Хьадисехь дара-кх вай ма-аллара, хьуна хаьа, гӀоле долу, нийса долуш долу хӀума кхечу хӀуманехь дуй, делахь и кхиниг ца олуш, цуьнан эшна дерг элира ахь цуьнга. ТӀаккха ахь цуьнан فقد خانه, ямартло йина хьуна ахь цуьнан боху. Цундела хьайн дахарехь, хьайна тӀе цхьа стаг хӀуманехь дагавала веанчу хенахь, хьуна тӀехь долу декхар хӀун ду хьуна аьлчи, хьайна ца хаахь, ца хаьа ала деза ахь. Хьо эцу хӀуманна охӀла вацахь, говза вацахь, делахь со эцу хӀуманна тӀехь корматалла яц хьуна, я соьга цигахь цуьнгахь Ӏилма дац хьуна. Соьга а ца хоттуш, нагахь хьайна хууш верг валахь, кхечуьнга хаттахьара ахь аьлла, гӀоле волчуьнга тӀе нисвийр ву ахь иза. Амма хьо хууш валахь, тӀаккха цуьнан гӀоле дерг а хьехар хьуна тӀехь ду, хӀунда аьлча дагавалар пайда хӀун бу хьуна аьлчи, жайнахь хьагӀ ма дара. Хьо дагавалар хьуна боккха пайда бу, хӀунда аьлча хьо и дагаволуш волу стаг вуй оцу хьайн балхехь. Оцу стага шен дахарехь хийла дуккха а хилла йолу хенашкахь, дукха хилла йолу халонаш чухула чекхваьлла, дукха беза мах а белла, девзана хир ду хьуна цуьнан и боху хьо дагаволуш долу хӀума. А хьуна цхьа а мах боцуш нисло хьуна и боху. Цо хьайна дикан диканца и хьехар хьайна дар бахьана долуш, хьуна цхьа а мах боцуш бесплатно нисло хьуна и боху. ТӀаккха мел боккха пайда бу иза. Дала субхьанаху ва таӀала вовшех дагадовлучарах дойла вай. Шех дагаволуш цхьаъ нисвеллачу хенахь, шена хууш долчунах уггар воле долчунна тӀе нисдечарах дойла вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.